Imincili nemibulelo abantu abadala bevakalisa amazwi ombulelo kwisiphiwo sengubo esifudumeleyo, inkonde nenkondekazi ezifumene izingubo ibeluncumo olungathethekiyo kuzo, nanjengoko besithi obubusika abusokuze kufane nakuqala. Siva ngobalisela into engqela apha kuleli lali, zonke ezi old ages sifumana ingubo apha kulo mntana iminyaka ngeminyaka ekhupha ingubo. Kumnandi apha siyamlangazelela kakhulu umxolisi. Kumandi kumndonwabe andanoba ingubo yesingaphi nathi abantwana bam ndigugile noma ingubo yesingaphi kufuneka ndizifihle nalapha abazukulwaneni. Iziko lesisa umxolisi Hoboyi Foundation lijolise ekuziseni inguqu kwiindawo ezihlala abantu abadala ekuhlaleni. Yacela ke madoda make sibuye senze lento kuthiwa yibuyambo siyokusebenzela ekhaya. Abona abantu bazawususa le nhlupheko apha ekhaya. Akaqala ukuphosa nesikolo apha kwesi sikolo sekuzo uke waphosa wenze ne-toilets lapha ngoku bayabona namakhehlekazi yabapha nabantwana ilanti zihlangu. Umsebenzi omhle ndithi lo mfana kaHoboyi ne-foundation abancedisana nabo le foundation igaske balulelwe isandla kwaye bande apho bathatha khona. Dinkulule kunyembizwe indaba ze-SABC kutsolo.